U fan di u cumplottu hè quellu chì hè appena paranò, chì dice ch'elli li piattanu certe cose è chì crede à un grande cumplottu. Per ellu, ci hè qualcosa chì si passa sopra noi tutti. Hè un cumplottu! Per quessa, piglia e so infurmazione nant'à internet, nant'à pienu di siti internet appena strani. Moi, je vais tous les jours sur ucomplot.com. Crede tuttu ciò ch'ellu si dice. Ils disent pas que des conneries, hein. Hà una lista di quelli chì decidenu tuttu. Les Juifs, l'Opus Dei et les francs-maçons. Vi spiega pienu di teurie. Si tu regardes bien, le Conseil général, c'est la tour de Babel, c'est la tour de Babel. È interpreteghja tuttu. Sur le coca, les petites flèches qui tournent là, c'est un symbole maçonnique. Faut le savoir. Moi, je le sais. Certe volte hè appena troppu. La barre énergétique, forsaccia. Si tu additionnes toutes les lettres, ça fait 666, le chiffre du diable. Bon, d'un colpu hè appena paranò. Parce que Hubert Tempête, il refuse les infos aux gorges profondes. In u so capu ci sò ghjente chì cuntrollanu u mondu, ma ùn si sà micca veramente quale. Avec ça, ils peuvent pas lire dans mes pensées. L'11 settembre? C'est la CIA. Hitler è Elvis Presley? Ils sont toujours vivants, je te dis. L'assassiniu di JFK? C'est les nazis réfugiés à Madagascar. Hè cusì u passiunatu di u cumplottu. Ellu mette in rilazione pienu d'evvenimenti chì ùn anu nudda à chì vede trà di elli. Oh, vabbè. Attends, attends, attends. Tu as pas été suivi ? Allora chì infatti, forse ch'ellu hè solu u nostru mondu chì hè fattu cusì. Hè ghjustu u mondu chì hè goffu, eh? Je suis pas sûr. Ma a tiuria di u cumplottu hè più faciule per spiegà tuttu quessu.